Kesalahan yang sangat besar. Artinya tergolong dengan kesalahan yang besar. Tapi kita menganggap itu kesalahan kecil. Kenapa? Karena kita sudah terbiasa. Karena kita sudah sangat sering, akhirnya kita merasakan ini bukan dosa besar. Dalam setiap rumah, siapa pun yang sudah memiliki rumah tangga, siapa pun yang telah memiliki rumah tangga, dalam rumah tangga itu selalu ada dosa besar yang tercipta. Pat rumoh ngku, ureueng inong nyang hana durhaka ngon lakoe? Rumah yang mana yang di situ ada suami istri, ada anak dan keturunannya? Coba tunjukkan satu rumah saja. Rumah yang mana yang tidak ada dosa besar di dalamnya? Pasti ada. Kita tahu itu dosa, tetapi kita masih membela diri. Orang lain lebih banyak dosa. Ada kaum perempuan menghardik suaminya. Ada orang mengingatkan setelah dia menghardik suaminya, setelah dia marah sama suaminya, ada orang yang mengatakan karena sayang kepadanya, "Jangan seperti itu, itu dosa. Kamu itu jadi istri yang durhaka. Kamu itu nusyuz. Kamu keluar daripada rumah nggak punya izin. Allah Ta'ala marah." Banyak kaum perempuan yang memang dia sudah terbiasa dengan kesalahan, yang sudah sangat sukar menerima arahan dalam kebajikan, dia akan membandingkan, "Aku cuma memarahinya dia. Si pulan bukan sekadar memarahi." Malam kemarin, dia mendalimi suaminya sampai-sampai dia usir dari rumahnya. Siapa lebih besar dosanya? Nyoe le teungku ureueng lagèe nyoe. Alah peue alah idroe ku kuteuneuk geuh nyan sigoe. Pat malam baroesa kudeungoe iboh campli bak babah lakoe. Mangkon brat dosa jih sibeuna. Oleh nyan mandum rumoh. Uroe nyoe lakoe desya ngon peurumoh, lakoe desya deungon aneuk. Artinya banyak kepala keluarga kaum laki-laki yang membiarkan anak istrinya terbiasa dengan melakukan kesalahan. Itanyoe asai aneuk beuaman, bèk iklik, bèk peukaru tanyoe ngon ma, nyan HP habéh paket, gohlom geuh habéh ka tatamah lom. Seumayang tan jih, teupeu han beuet Quran tan, teupeu tan. Nyang penting bèk iklik. Meunan geuyue, kon. Awwalu ma yajibu ala walidaini ayata'allama walidahu. Perbuatan yang diperintahkan oleh Allah. Perintah Allah Ta'ala yang termasuk pemerintah besar. Amar yang besar. Setelah kita berkeluarga, di saat kita telah diberikan zuriat oleh Allah, maka tugas kita yang paling besar adalah memperkenalkan Allah sama anak-anak kita yang baru dilahirkan, baik laki dan perempuan. Nyoe pih tan. Rata rumoh teungku. Takalon, hana mandum rumoh. Bèk tapeugah nyan putra teuma desya nyang ka rayeuk-rayeuk that. Cit si pulan salah, cit pulen salah, nyan nyang ka mangat peusalah gob. Si peuna-peuna masalah. Padahai cit salah droe teuh. Meunyoe jih tukang peuna-peuna masalah, meujih teuh masalah. Pakon keu geutanyoe nyang hana peugét masalah meumasalah? Berarti geutanyoe juga na salah. Cuman beda-beda kesalahan, beda-beda dosa, beda jenis. Dosa na mandum. Dan termasuk dosa nyang raya lawét nyoe, dari jameun hingga ngon uroe nyoe, tarkul ta'allum min kabair. Dosa terbesar yang sering dianggap oleh orang ini bukan dosa adalah dosa tidak mencari ilmu fardu ain. Han tatem jak beuet. Nyang agam tan beuet, hana tem jak majlis taklim, huköm sapeue tan tatu'oh, meuka tapurôn-purôn laju. Aneuk dara tan jak beuet, aneuk tanyoe hana jak beuet, inong agam ka meunan-meunan laju. Oleh nyan di ureueng inong geutanyoe gara-gara hana geujak beuet, akhirnya tibalah pada yang dikatakan oleh Rasulullah, "Al-jahlu ra'sul kabisa," dasar kejahatan karena kebodohan. Ureueng agam nyang han geutem jak beuet pasék ngu. Kan pasék cék, pasék rayeuk. Tarkul ta'allum min kabair. Salah satu daripada dosa besar adalah dosa tidak mau belajar ilmu agama. Hana peue tapreman-preman droe teuh. Han sah nikah aneuk teuh. Beugajah jeuet tasie. Meunyoe na sayang keu aneuk, bèk tailanya teuka rayeuk. Tanyoe na aneuk dara teuh, tajaga jih leubeh bak tajaga droe teuh. Entah pakiban até manyak jih jameun padum goe masôk ruang ICU. Pakon? Karena aneuk geutanyoe kadang lahé prematur, susah teuh ureueng chik. Han tateupeue peubloe jih, penting beurayeuk. Alhamdulillah, panyang umu geubri lé Allah Taala, sehat ka darai. Dudoe ka trok linto. Itanyoe abui. Sapeue huköm tan tateupeue. Agama Allah Taala tapeujeuet-peujeuet, ileumèe fardhu ain bèk ilèe tapeugah jeuet tapeurunoe gob, meukeudroe teuhan geulak. Tajak tôb-tôb lé geutanyoe. Allah Taala tahu. Ureueng hana jak beuet, hana geuteungoh ileumèe fardhu ain, desya rayeuk. Ét na lé ukuran ngat gadôh desya rayeuk nyan. Ét na ukuran sejauh mana kita terlepas daripada ilmu fardhu ain. Meunyoe mantong tatem mupat, kalau kita masih mau berghibah, maka kamu belum selamat, belum selesai tugasmu mencari ilmu fardhu ain. Ileumèe fardhu ain lhèe macam. Mungkin meunyoe fiqah bagaih jeuet teuh. Seumayang luhô peuet rakaat, tinggai sagai tapeupah kiblat. Peupah kiblat asai bèk meuruh dong keu barôh ka bèrèh deh. Ha, bacut-bacut taho, ho mi timang hana timang, pat deuh mang Ka'bah tajiôh iduek. Ha, meunan. Hai nyoe nyang pat taseumayang lam seumeujid nyoe. Keu keunan kareuna inoe mihrab. Na sawa kek nyoe timang ngon Ka'bah. Mang kiban taneuk kek, nyoe keu nyoe nyang hana tadeungoe. Makanya fiqah ini zanni, ijtihad. Na pat kleb-kleb ngu. Tetapi meunyoe bak masalah ilmu tasawuf, ilmu tentang masalah menyelamatkan hati, kalau menyelamatkan anggota zahir mungkin mudah. Di saat kita tidak keluar, kita tidak bermasalah. Tapi ilmu batin yang dikatakan dengan ilmu tarekat, ilmu tasawuf, nyoe nyang brat teungoh. Lidah tanyoe hai theun mupat. Asai ka peugah keu gob simangat. Meunyoe peusalah gob nyan nikmat. Adak sakét tabeudôh, teulat pajoh bu hana masalah. Sipah keuroi. Leubeh-leubeh nyang taupat nyan si ureueng paih, nyan sipah judul. Dai tanyoe teuh mupat hana tanggong-tanggong, gurèe-gurèe upat. Nyang malèe geupeugah hareuem mupat. Nyan treun beuet, teungku nyan geupeugah, geupeugah, geupeugah teungku tanyoe geupeugah geubi mupat goe. Ho geuteupeue nyan. Mang ka taupat teungku. Hana tanggong-tanggong meudeh tamupat tanyoe ma teukeunong. Gura. Gura hi. Nyang jadi masalah, pakon tanyoe na tajak beuet hana item jeuet-jeuet teuh. Nyang keu nyan teungku tanyoe berarti gohlom jeuet teuh. Pakon hana item jeuet? Al ilmu nurullah la yahdi ila man asi. Ilmu itu cahaya Allah, tidak akan pernah ilmu itu tepat sasaran, artinya bermanfaat setelah kamu dapatkan, kalau kamu masih kepingin ataupun kamu masih berkekalan dalam dosa. Oh, ilôn ka lheueh kutaubat, saya sudah bertaubat. Tanyoe ka lheueh tataubat. Na ureueng laén nyang tapeurunoe desya tanyoe jih ka itaubat. Nyoe nyang hék. Tabai tanyoe meunoe mursyid, mursyid desya. Na tampeurunoe ureueng weng batèe tanyoe nam tujoh boh ulèe. Tanyoe tukang peurunoe meunoe kaweng meuleumpah bangai ka. Nah, tanyoe nyan sira taduek nyan meja-meja nyan meugisa di taweng lé tanyoe. Até tasipreuk ah. Lagak aju ida. Ha, nyan teuh tapeudong batèe nyan timang aju. Ha? Jeuet mat meunoe. Lagèe ureueng mat api ju, hai thèe teuh tamai tanyoe. Teuh lé ureueng kiban cara ka mat. Tapeurunoe jih sampai göt jeuet iman. Ijih ka ipeutreun tarekat nyan nam 17 droe ureueng kah? Rata sipang peuet awaknyan duek aneuk murit tanyoe mandum. Mai-mai tanyoe ka tataubat. Tanyoe han lé, tanyoe lé ureueng kiban. Ha, tak geuthèe meunyoe meudua boh game, meudua go game. Mah, droe kon lé ka kupiôh. Pakon, ka na meulintèe. Hampah lé. Nyoe na awak gampông inoe nyoe. Ha, dan karena ka biasa hana tajak-jak, ka malèe dok, ka malèe keudroe dok. Ka beutôi tanyoe hana lé tapeubuet desya. Walaupun kan judi. Boh ka mantong na ureueng tanyong. Nyoe ilôn hana lôn meujudi. Saya tidak berjudi. Tidak ada taruhan. Cuman main. Saya main ini permainan, sekedar permainan untuk menghilangkan jenuh. Kon meunan teungku peuhilang jenuh na ayat Quran, na Quran, pakon inan peugadôh muma. Boh pat ayat, pat hadis. Meunyoe ka mumang meu'en batée dua goe game. Nah. Maka hana peue-peue nyan hana tameujudi sabab dosa. Kenapa dosa? Kita telah membuang-buang rahmat Allah. Kita mempergunakan nikmat Allah bukan pada tempatnya. Nikmat apa? Nikmat sehat. Nikmat dalam keadaan aman, tenang. Makanya dalam Wallahu a'lam.